Weh, nu abang-abang kenapa? Ji, au. Weh bang, kenapa? Ji, mana dia nangis? Udah gede-gede gak? Aduh, bek, bek. Mana lagi nelor. Banjiran pisan lagi kandangnya. Atau begini mah, telur lu pada calang. Aduh. Ini lagi cuaca, cedemaya lagi. Deh, bagaimana gue mau mencari kalau begini mah? Ini mau urusannya, celengan gue tebok lagi nih. Aduh, tahu sendiri gue nyelengin buat kawin. Atau begini mah gue nggak kawin-kawin. Aduh. Ji, siapa ini? Jal. Woi. Kenapa lu? Ditegornya marah ngegerieng. Ini lu kenapa lu? Nyampe-nyampe begini lu ngegerieng aja lah. Woi. Kesambet setan mana lu? Kesambet setan, kesambet setan. Lu setannya. Ih. Emang lu nggak tahu hati gua lagi gunda gulana. Gunda gulana. Kayak nama makanan, Le. Itu mah enak kayaknya. Lu beli di mana emang? Nitip gua, Le. Nitip, nitip. Gua gaplokin congor lu sama gua. Ih. Hati gua lagi kacau. Ih, motor gua diambil orang. Ji, kata gua nama makanan. Motor lu hilang. Diambil apa dibegal? Begal lagi. Kalau dibegal mah tempat sepi. Ini mah tempat rame. Ih. Terus. Orangnya gede-gede yang ngambil. Terus? Ya diambil. Terus. Oh, gua jorokin lu, kejengkang lu. Ih. Ji, gua mau coba nanya. Apa segitu sewotnya? Lu motor lu diambil, punya utang kali lu. Iya, gua pernah mendem PPKB di bank. Terus? Ya 3 bulan nggak bayar-bayar gua. Habis duitnya kepake. Tuh kan, kata gua juga apa? Motor lu mah diambil leasing. Di, bukan leasing. Orang dia ngomongnya dep kalkulator. Ji, si Ule sih. Kalkulator. Lu mau menghitung kali. Debt collector. Apa bedanya sama leasing? Nah, bodo amat. Mau dep kalkulator kek, mau traktor kek. Terus ini gimana ini motor gua, Ji? Atuh lu bayar, Le. Itu tunggakan. Ntar motor lu dikasih lagi. Udah lu tebus saya. Enak kalau ngomong. Jadi setor-setor ayah. Kemarin ayah bini gua ngasih duit, gua kagak setorin, malah gua pake. Ini malah nyuruhin. Ji, atuh gimana? Lu mau nangis darah juga apa kapan? Nggak bakal nantinya tuh balik tuh motor. Udah lu tebusin aja. Justru yo, Ji, lu masih enak jasa nyuruhin tebus-tebus saya. Duitnya kagak ada. Lah terus ini gimana? Ih, gua mah, gua mau pulang takut sama bini gua. Ih, bini gua mah taunya ada itu motor. Nggak tahu kali mah motor gua diambil di jalanan. Ih, coba nih lu kalau ada duit mah. Ih. Lu sih duit-duit. Orang kata kagak ada duit. Makanya Le, kalau bini nyuruh nyetor, setorin. Nih kalau begini bingung gua nyari solusinya. Ih. Yah, salah orang gua ngomong. Le, bagaimana kalau kita ke rumah RT yuk? Pan ke RT? Ji, siapa tahu dia bisa minjemin duit. Yuk. Di, iya ya. Nyok. Iyalah. Kali aja dia bisa minjemin duit ya. Iya, Ji. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12. Jepen peret amat. Teh, lidah teh. Ah, peret jasa tangan gua teh. Saya kira-kira, weh, lidah gua pede gosek duit. Ih. Weh, lama ngitungnya. Atuh udah Ji, bagian gua mana? Lama jasa dari tadi dihitung. Ih. Lewer, kata gua mah. Gua ngitung takut kelerok nih. Tuh, bagian lu. Nggak salah ini. Bagian gua. Pan pucat amat, we. Duit lu mah ada merah, ada hijau, ada biru. Gua mah pucat ini. Ini nggak salah ini bagian gua, we. Salah gimana lu, Teh? Gua udah ngitung dari tadi, mondar-mandir, itu bagian lu. Uyuan gua bagi lu. No, kuburan lagi banjir. Jadi tipis dapatnya. Eh, atau bukannya begitu, we. Atau orang mah tambah-tambahin yang merah itu. Ji, no kemarin kan no, kuburan baru. Belum gua ukur. Ji, atau tambahin kayak biru-biru, merah-merah. Ih, lu masih we pelit. Hubungan jasa ke duit. Ih, Sekarang gua tanya nih, mau kagak tuh duit? Kalau nggak mau, nih balikin lagi sini. Ji, antes saya tuh ancaman. Ji, atuh mau gua we duit mah. Ih, lu mah abang jabatan gedean lu, ngancamnya bisaan. Ih, ya udah gua ambil nih. Pucat-pucat ah duit. Ah. Ah. We, ada orang we. Aduh. Weh, Teh. Hah? Itu si Tamin, kuburan engkongnya diukur kagak sama dewek. Udah diukur. Cuma kuburan baru doang yang gua nggak ukur. Serempeng doang kagak dewek ukur. Kurang ini soalnya. Ih, yah, lu mah we. Ada cukupnya kalau masalah urusan duit. Ya. Nah, no, kebetulan no, RT sama RW. Lah iya ya. Assalamualaikum, we, Teh. Waalaikumsalam. Wah, apa lu? Ya elah, Teh, ada segitunya. Nih, warga dewek nih, kalau lagi kesusahan, kita ajak ke sini. Mumpung ada RW, ada RT, kita meminta solusi. Yah, solusi. Kayaknya nih nggak enak nih didengarnya nih. Gua mah setiap warga kalau datang ke gua udah pasti bawanya belangsak. Emang lu kenapa, Le? No, panggil, ih, bengong aja. Begini, Teh. Motor gua diambil kalkulator. Kalkulator, debt collector, ngomong begitu malu ada RW. Heeh, diambil begituan, Teh. We, ini bagaimana ini solusinya? Cih, motor diambil sing laporannya ke gua. Teh, gimana warga lu, Teh? Au, Le, atuh lu sekira-kira motor lu udah ambil leasing, lu laporan ke RT sama RW. Emang gua bang. Ih, ada juga no, lu datang ke sono, lu bayar tuh yang tunggakan, baru bener. Ih, katanya mau gua pegawai ngurusin utang pinjam kali. Gua mau ngurusin ini, bikin KTP, bikin KK, sama surat tanah. Baru bener. Bener nggak, We? Bener begitu. Lu laguan aja, lu mah, Le. Ih, Ya elah, Teh. Tolongin apa nih si ojol? Dia mau pulang takut, Teh, sama bininya. Teh, we, aduh gua mah. Tolongin apa? Ih, gua malah. Ih, lu kan ini gua harus sungkem di selangkangan lu. Ih, tolongan, tolongan. Gua jedotin kepala gua nih di sini nih lah. Tolongan. Waduh, Teh. Kasihan juga, Teh, warga lu, Teh. udah iya, We. Udah gitu, pinjemin. Pinjemin. Gua duit dari mana? Nah, tadi gua kasih. Ya elah, we, duit pucetan semua. Ada gak lu tuh tadi merahan sama ijo tuh. Pinjemin sono. Ini mah jatah bini gua. Cih, emang utang lu berapa, Le? Dikit, Teh. Cuma 3.070.000. 3.070.000. Ji, pentek sama amat sama bagian kita, Teh. Au. Boleh ngintai kali itu dia. Cih, lu beneran gak lu, Le? Segitu? Oh, bener, Teh. Segitu utangnya. Ih, itu yang 70 dendaannya. Tuh kan, Teh, sama. Udah boleh ngintai dia nih. Lu 70, gua 3 juta. Udah iya. Terus gimana ini? Nggak tega juga gua, Teh. Kasih nggak nih? Atau kasih aja. Lu mah enak kasih-kasih ayah 70. Lah gua 3 juta. Milek-milek gua ngasihnya. Warga kita, we, kasihan. Dia kalau nggak pulang bisa dibetot sama bininya. Ih, pinjemin. Kasih nih. Mau nggak mau. Ih, mau ada aja lagi. Tuh. Aduh. Sayang amat ini. Nih, tuh. Udah sabar, we. Lah. Udah jangan hitung lagi, itu mah le. Itu mah emang 3.070.000. Jadi, alhamdulillah, hirobil alamin. Cuma RT doang ini yang bayaran jasa. Iya, makasih, Teh. We, Iya. makasih. Udah, Nyok. Dih. Pulang, Nyok. Ah. Aduh. Gimana ini, we? Urusan? Lu apa juga? Duit main kasih-kasih ayah. Ah, gua tumben hari ini lagi barahan sama dia. Waktu ini gimana? Mana gua udah janji sama bini gua ngajak ke Tanah Abang. Ah, bingung gua juga we. Ih. Ih. Udah, sekarang gini aja dah. Gua nggak mau tahu nih urusan. Lu cari bos yang mau gusur kuburan. Aduh, gua mah nyari lagi aja. Udah, pokoknya gua mau tahu. Lu cari bos tuh yang mau gusur kuburan lo. Aduh, pusing gua dah. Ini nih gara-gara si Ule nih. Oh, ukuran gua dapat duit. Aduh. Gimana ya? Ini gua mau tagih lagi. Gua malu. Kalau nggak ditagih, gua punya duit. Ah, gua tagih lah.